Halo, nama saya Ibu Antin Hadianti. Aku suka kucing. Aku punya aku kus aku punya kucing 4, tapi laki-laki semua. Kalau dulu aku punya kucing cewek juga, cuma suka kalau main ke luar rumah itu mesti punya pacar, terus nanti dia hamil. Sekarang aku nggak suka dengan kucing cewek. Kucingku sekarang 4 cowok semua.